owabayo makabe engenakuba. Uyabona umzamo ovuselelayo. Kuthiwa makayihlale phaa. Oh yeah. Owabayo ke makabe engenakuba. Konke ngenye. Eke. Which is ukumbi. Kukwaba uneseni. Senzo ukumbi kukwaba uneseni ndabela. Umzamo osigwethu ngokuba oko ke ngoku kukwaba bathi kukwaba Unakuba. Bake maza sikhumbule ezi zinto kuthiwa zisetyenzwa ngumoya ombi. Yeah. Ngoku kuthiwa nalowo bayo makabe engenakuba. Kuyabonakala bazalwane uba ukwaba sisibabalo. Yeah. Le nto yoba akwabi noba ngubani bazalwane. Because uba kuthiwa ofundisayo makahlale ekufundiseni, oprofetayo aprofete ngomlinganiselo wokholo. Ovuselelayo ahlale ekuvuseleleni oko. Owabayo ke abe kuyacaba nokwaba. Ayizuba into ezosuke yenziwe ngulo muntu uthe wathanda ukwaba. Kodwa ukwaba iza umsebenzi oza kuba sisigcina kwaba bantu bafumane eso sibabalo sokwaba. Because le nto uba awuyibabalelwanga uza kuyenza kodwa uzaba nokumbi. Yeah. Zifundwa apha mzalwane.